Limbador syumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Nasaluti pa nakaamong, boss. Kapo iti senyal. Nasenyalan dagiti dokumento. Blanco ako porban tim parabaw ko iti dokumento. Anya? Timeton mismo at dokumento ti nakaparabaw iti blanco ako porban. Kaya't asawan na ita. Nabasa ni Altea siya tiyakin kukwa iti paraisa. Boss, Sana rumba nga mamuad na Altea ti amin, pili. Aging ka si Bibiaga. Ang talinaan at kukwak. Ikinabak na ti pamilyan. yang atatir aramidan ni Altaya iti lugar, anang surutak idigin ni Don Agosto. Jak pa'y kabisado ti lugar anapanan ni Altaya. Narigat ti basta sumraglatan. Nuan yaman ti panggap ni Altaya ang aramidan ni Jay. Sapay lang kumatagpaligi. Malaman. Agin nagawan ti lawag kansipngat. Mapana ko iti nang iparkingak iti motorsiklok. Naska na makadano nakadagos iti pantalan. Ngayon baga ti impormantek. Kapag sangladan dagiti deliver iti droga. Positibo. Grupo ni Mr. Fortes ti adda iti pantalan. Sabali tinadlaw ko iti aglaklako iti balot nga masidag kadag iti lalaki. Nalabit nga ispya dayjay. Adda nagsardang akotse iti saan unay nga dayo. Nibong ti dimsaag. Sabali ti kahit asawa nitoy. Adda nang palpog kadag iti adda iti pantalan. Kat nagtaray mo tan daglaklako iti balot. Tulungak dagiti operatiba kontra ka dagiti kabusot. Bong! Di mon gandatan pa iti tumaray. Dakas ka lang. Sumuko ka lang. Di kan lumaban pa. Ano? Pagkilan nyo! Obligasyon! Tinukulan nyo! Aglibas na. Saan arumbang ang makalibas na? Ang kailangan dagiti daddo makakatuami dagiti otoridad. Namuan dagiti transaksyon mi diti pantalan. Saan kami abas na makalibas? Ada nakabalangan na pulis. Talaga siya ti sursurugan. Yung apay ng amunak. Apay ng amunak ti lampong alalaki. Iti daya banda tinagtulungan na. Tinuro ti paragan ka. Tsak na puntangan. Nakalimong matladakos. Diyos ka, pulis man yung dagiti dimtan. Delikadong dagiti nabati ako kadwami iti igit ti pantalan. Kilatak ti tumaring yung matayo. Ang patingga kalangan iti nagtagdaram po. Kasan mo? Nakabalangan at takos. Di mo urayan nakalpit at tigatilyo. Ikakabay ti kundaway mo matya. Iso asumuko ka na kadagiti otoritat. Masilawan ti rupa na babaan ti streetlight. Lumikan! Di ka lumaban pa. Saan lakas kang kailangan ko ang masukuhan na lumikan? Sana mapalintikas toy! Rasman! Kanya ka din ti papaspasama ka na kayo. Apay at dinanog yung matin tilamisan. Milyones ti balor ti droga na tiliw. Dagiti anti-illegal drug task group. Iti rabi ijay pantalan. Ha? Sigon pa iti nakalibas a buyot ni Mr. Fortes. At danang tulong kadagiti otoridad. Tapno maparmag ti grupo da. Sino ay tinang tulong ka dagiti otoridad, Congressman? Ti lampong alalaki. Oh, Nalabit ani Miguel, tidakta kamahatin na. Ha! Aglablabasan tayo jay at tao. Tadadailan nan, ti diskarte.
Miguel, paligid ti panang tulong mo kadagiti kamang ti anti-illegal drugs task group idirabi. Milyones ti balor ti nabawi da kontra kadagiti drug dealer. Colonel, inaramid ko lang ti rumbang kadakwada. Dakal ti pakay naigan ni Congressman Marasigan kadagiti nabawi at droga iti pantalan. Wen Miguel, husto ka. Sigun iti reliable source, puyot ni Congressman dagiti daduma na papatay. Colonel, natayan ni Bong a hitman ni Mr. Fortes. Panagkunak, saan daw na yan na makapagdakiwas? Dahito yung tinapinta sa gundaway. Tapno raot at ti mismo abalay ni Mr. Fortes. Agan-anad ka lang itaramidam, Miguel. Nangato apadir ti dong param. Agyaman ang itibalakad mo, Colonel. Kanayon alaglagi pagdayta. Ay, kinapudno na. Pinangtaan nak ni Congressman Marasigan. Idinawagan nak iti cellphone. Anya? Positive. Iso ti utak iti panakambus tayo dinaminsangal daw. Wen, Colonel. Gaputan nakita matlaang ni Hector abuyot na. Amok ang nakapsutan ti pwersa ti grupo na. Tadon kadag iti pasurot na tinatay. Adain saganak nga igam nga ramatan. Aday ti compartment ti kotse. Nyamsaan mo pa yung maidalyas at ita ti igam. Kaputa madalanam ti checkpoint tag iti military. Colonel, agan ang nagkakumakan ayon, Miguel. Itarnyaman niyo oras. Mabalinda ka at iliwan dag iti otoridad ang nagimat iti igam. Laglagi pa. Siyak kan si kalaang ti makamoy ti daytoy a misyon. Saan lang nga may sa grupo ti makalaban mo. Iso, ang maaramat mo dagiti nabibilag nga igam amang parmag kadakpada. Congressman, kalpos mi lang ang nagsarita iti cellphone kani Mr. Fortes. Itamad lang nga oras ang biyahe na mapan iti Kabisayaan. Mawatak ni Mr. Fortes, Mayor. Tagasan, ti mapaspasamak ita. Saan na sumarsardeng dagiti otoridad amangan ano, kadagiti dealer ti droga. Kung nga ron, naka-red alert dagiti otoridad kontra droga. Iso nga ganad tayo lang. Agpampamaraga ka na impag kadagiti masalaw kong opisyal ti anti-illegal drug task group. Mayor, Una yan ti panagsinay mo, Congressman. aglunay, nga dan panagamak ko iti sitwasyon ita. Agasam, dakkel ti pukaw ko, kadagiti natiliw a droga ije pantalan, idi na minsan arabi. Wen gayam, Congressman. Nakita dagiti sigo na soldadom iti sentro ti ili. At di pa kain naigam iti panagwaras da. Kinapudno na, orayan dak iti daydi akan ito. Naska namang bukalak iti baro a grupo. Tapno masalak niban ti reputasyon ko, ken dagiti illegal a negosyo. Dagiti dakdakamata ka soldado, Congressman. Aktibo da ka di pa iti serbisyo. Sana, dagikat dan, gapukan niya. Doble ti bayad ko kadakwada. Iso na alukoy ko ida, ako mapang iti grupo. Kasta ka di. Nasisiglat dagi jaya soldado. Nasubok ko idan, may panggap iti ranget. Nagdalan kanyak dagi jaya nga sparrows. Iso nga mo, ti kabalanda. Sa bagay, husto lang ti raramidam. Maska na may saganaan ti di tayo amo ti panawan. Ang mga no da tayo matem ti ata iti watch list dagiti kamay ti anti-illegal drugs. Na yan ti mapaspasamak dito'y probinsya. Pasig nga da pa kainaigan iti droga imabasa dito'y pagiwarna. Idi lang kalman tirabi. Milyones ti balor
droga tinatiliw dagiti otoridad. Limaban pa'y dagiti suspek kadagiti pulis. Isto akaduan kadakwada tinatay. Kababain ti probinsya. Ito'y ipagkapkapan ti ado at droga. Kung iti mapasang artikulo ito newspaper. Toro! Oh, Nana Marcelina! Siga mo! Itay kapay ngagbasbasa iti pagiwarnak. Nana, nagdagas na talaga ti mapaspasama. Ado, ti matmatay at tao, kapit droga. Awan tinasaya at ngay ti droga. Dadaulan na laang ti masakbayan dagiti agar-aramat. Iti lang kabangibang nga ili ti nakapasamakan ti inkwentro dagiti otoridad kontra kadagiti drug dealer. Anya? Ado kadagiti suspek tinatay nana. Panagkunag, agnagam itan dagiti sindikato, tadakkel tinapukaw kadakwada. Agasam, milyones ti balor ti droga na tiliw kadakwada. Ay naturo. Dagiti matla ang adda iti takam ti masuspetsang agar-aramid iti kalukuan. Kas kumakin ni Congressman Marasigan, agdadata ti mading nga aramid na, ngam kaslaawan ter aramidan dagiti nakatugaw nga opisyal. Nawayalat tang agdakiwas dagiti pasurot dagi a congressman nga garamid iti dakas. Manmanulaangan dagiti nakatugaw nga opisyal ang mapagtalkan. Kan agar-aramid iti nasayat. Mabilbilang laangan. Pasikan dagiti pasurot ni Mr. Cortez. Patay to'y di pa makatakayo. Patay tatirumbang ka tayo. Ni Mr. Cortez tinakalugan iti kotse. Kat panggap ng tiaglibas. Sana mabalin. Baka batang itimbalang. Sana mabalin ang makalibas ti target ko. Subyak ti motorsiklok. Kat kamatik ti kotse nagluganan na. Pinasiwat ng ti kotse. Ngam saan nakapaudikin ko na. Surutak agingga iti papanan na lugar. Kabalang pa iti motorsiklo akamatin ti. Ha? Guntaway kong daytoy. Bimuntog ti taray ti kotse. Apaman ang makasigaga kin ko na. Punteriya ti pilit ti kotse. Kabayanan ti panagpataray ko iti motorsiklo. Iton. Dayjay, naidong parti kotse na itinangato a pader. Sigurat buwag pa iti amin. Nunatayon ni Mr. Cortez. Udli sigaw! Sumunod na Congressman Marasigan! Positibo! At dapat lang iti uneg ti kotse ti bangkay ni Mr. Cortez. Congressman! Kita ang timakandawan na pili ti kotse. Iso nakit iti pinuntirya ti suspek. Iso ang naidong parti kotse ni Mr. Cortez iti na nga to apater. At dapat tama ti balay ti ulo ni Mr. Cortez. Talaga sinigurado ti hitman ti panakatay na. Congressman, sigun ni ti investigador, sakbayan na paltugan ni Mr. Fortes at na napasama kad arangat iti balayda. Aniya. Nalapit na naglibas lang ni Mr. Fortes kaya't kinamat ti hitman naging gaan na abutan ti suspek iti dayto a lugar. Ala, mapantay ti mismo a balay ni Mr. Fortez, Hector. Apa, Billy? Namuan nyo ka din ti damag may panggap iti napasamak ko ni Mr. Fortes. Well, naudi kan apang ipantamag kanya. Ah, Nayawagan kanyak ti hepe iti polisya. boss. Rumpeng lang nga asjay ti mapasamak kan ni Mr. Fortes. Awan tinasayat a pagpanagan ti tao adurso kan saan nga agpampanunod. Nagtipon da kini Congressman Marasigan apada na metlang amenal kan awan panunod na. Boss, awanan ti may sa kalaban tayo tinegosyo. Natayan.
Billy. Sayang ka, tao. Tawad gayang panunod mo. Ha? Nilang Mr. Fortes tinatay. Si bibiyag pa'y dayjay Congressman Marasigan. Kastamatan kan ni Mayor Carion. No sino man day hitman anang patay kan ni Mr. Fortes. Agya panakyan ko na. Tanakisayan di kabusor ko. Irwaryo amin, anabibilag nga armas, iti bodega. Areglado, Congressman! Amo kasakmeten, ti sarunoday jay Miguel. Isulagit di tinangrawot kenang patay, kini Mr. Fortes. Congressman! Nakasaganan ti kotse pagluganan yung at pakabisera. Sa anak payarong marita, Hector. Naska na mayroar amin, dagiti nabibilag nga armas, iti bodega. Sa di ti pangipanan tayo kadagiti armas, Congressman. Dagiti daduma, aramatan tayo. Ket dagiti matdaduma, maikali iti daga. Congressman. Awan ti mabati nga igam iti bodega. Nukas pangarigan tadamang raot kada tayo. Awan ti makita dagiti otoridad nga ebidensya. Ala, tumulong ka mangibakni kadagiti igam, Hector. Juan, Congressman. Narabaw pa ilang kinakaling abot ha. Atong armas, ti itabon tayo dita. Iso nagsisinublat tayo magkali. Ulitor! Diyos ka. Nagado, kan nagkakabilag nga arbas ti ikalim eh. Tandaan at dahil apas at ti kakaykaywan. Hector! Oh! Nauna ka mo! Kasi, mabalingan na ito. Ipunag tayo nga dami na armas. Ken ornusan tayo ngay tabon. Sayang na kita armas, na may kalilang. Naku nga di ba isa? Nagkunasayang dagiti armas. Randy, ilan man tayo lang dagita igam. Aging gamad kalmati mapaspasamak itari ribok. Kasta gayam. Well, Randy, naala tayo matan dagiti kayat tayo a klase ti igam. Kasta matan dagiti nagado abala. Ala, kartayan tayo nagtrabaho. Narigat ti masiknatan di ti minuyungan. Karagampay iti arat ti baso. Araglado, Congressman. Hop. Ato'y, Congressman. Ala, kargamatan ti baso. Tadanggayan nak nga uminom. O, sige, Congressman. Hop. Nagaduting karagam iti baso. Kas kala may ibusan iti arat. Nagaduo ti arat dito'y balay ko. Ni Congressman man. Italayan kami na makaramatang man iti imported nga arat. Sana parikot kanyak dahit. Ala, agren nagka iti imported nga arat. Aginggat kabalam. Nalawag magkaya man. Anay ko. Tangobra ka. Nalabas ko tinaginom iti imported nga ara kay grabe. Kumangon na ka, kapayak. Iti pa yun, sopat tinagturong ka. Papanak din iti kusina. Napeng, ayan dagiti daddo maataon ni Congressman. Nagulimak man titaglawlaw ti balay. Diyos ka. Adda na iparabaw a kwarta iti lamisahan. Nagpuskol. Ningat a Congressman tinang ikabil iti kwarta. Alawik. Wow. Nagsasakaribo. Ibang sakit iti kwarta. Makamuditan no sakulin ni Congressman ti kwarta na. Saan mata sinapol ni Congressman ti kwarta? Nagturong pa yung iti kusina. Kukuha ko na nabatat ti kwarta nga inalak iti lamisan. Ay, Ah, si putak tinaramid mo itay. Randy,
Inalam ti kwarta na kaparabaw iti lamisan. Anya? Ipulong ka kini congressman. Mabitlan. Kamatrandi. O sige, di mo nipulpulong kini congressman. Nalabit ang nalipatan na ti kwarta iti lamisahan. Di kagda na. Ikang ka iti kwarta. Basta saan ka nga gipulpulong. Talaga ang maribibukan ng itinabasa ka dokumento. Ni Don Braulio, tinakainagaanan, jay paraiso. Ma'am Althea, itay ka ba nga may sa dito'y balkon? At ka di pa kariribukam. Nana Rosalia, Madlaw ko ititigtig tayo mo. Naunag ti pampanunutam. Kung saan amagsat ti panagsintaay mo? nakunayo kanyak ako kwa dagiti dadakkel ko ti paraiso. Ngam saan matgayam? Anya, Nabasak ti dokumento. Kat ti paraiso. Kukuha ni Don Braulio. sigurado ka iti dayta, Ma'am Althea. Nalawag ang nabasak ti amin. Sakbay nga inyawat ko ni Don Braulio ti file case. Limad a kinitak ti linaon na. Dokumento matgayam ti daga. Kamali tinabasa, ma'am. Ukwa dagiti dadakkel mo ti daga. Maipasigurado daytaken ka. Tunggal taon idey akadwaek ni Doña Sabel nga agbayad iti buwis ti daga. Isu ama kunak apalso tinabasam a dokumentaw. Anya. Ma'am Althea, saan nga amin a makikita ti mata ket pudno? Sigurado a peke tinabasam a dokumento ti daga. Anya. Laglagi pa. Saan ang nasaya at atao ni Don Braulio? Siguraduang pa'y ti amin. No original tinakitam a dokumento. Wano saan? Nabayag asinap sa apulbekin ni Ma'am Althea ti dokumento ti daga, Marceli. Panagkunak, saan abasta irwarlatan ni Don Braulio ti papeles? Day tama ti pagsiddaawak. Kinundawayan ni Don Braulio ti kinalupoy ti kapanunutan ni Althea. Gusto ka, Marcelina. Sigurado apeke tinabasa ni Ma'am Althea a dokumentaw ti daga. Amo tayo matang tinagalas nga ugali ni Don Braulio. Maaramid na ti amin. Tapno laeng matagikwa na ti banag akal kalikahuman na. Kasapulan ni Althea ti pamagbaga. Tapno maigiya, noan niya ti rumba nga aramiden na. Nakurang pa'y ti ammo na, maipanggap kadagiti mapaspasamak. Kadagito'y laeng apanawan anaampuan na ti amin. Ado pa'y nga oras ti palabsan, sakpay amagunod ti panagpaligay. Sapay la kuma, tadumtengen ti umno akan ito. Ket makita ni Ma'am Althea ti bunga, ti adon a sakripisyo na. Good job, Miguel. Dakkel nga ikang tinapukaw. Ininutan ang maparparmat dagiti drug dealer. Agyaman na, Colonel. Nga maging gayta. Nawaya pa lang dagiti dadto mga agdakdakiwas. Sana bale. At dantupay sa balingal daw ang panagtignay mo. Colonel, ammo kon ti kinasya sino dagiti kabusor ko. No asino man kadakwada ti masalaw ko. Isun ti parmakak. Okay. Keep up the good work. Ulitek nga ibagagan ka. Ti kanayon a panagananat mo. Saan niya umdas ti kabagilam itiranget? No di mo amutaganat. Colonel, Sa anak-anak kamalian ang piligan ka, Miguel. Agtalakak launay iti kabagilam. Sapay lang kuma. Ta iti kabiitan na panawan. Maibalodan ti rombeng amay balot. Nang runa iti dayjay a Congressman Marasigan. Colonel,
Amok tilikaw ti bito ka dayja a Congressman Marasigan. Saan ngagpatingga iti illegal nga aramid na? Idi pa ilang nga nadlaw ko dagiti illegal activities nga aramidan na iti uneg ken war iti armada pwersa. Kang runaan dagiti mapukpukaw nga armas nga agserbi ko makadagiti soldado. Colonel, Ado pa ilang kadagiti igam nga adda iti database ti mapukpukaw. Ipaay ken iwaras ti gobyerno dagiti nabibilag nga armas kadagiti soldado. Ngam, kalaat ang nagpukaw dagiti. Colonel, ni Congressman Marasigan ti prime suspect. May panggap ka dagiti mapukpukaw nga igam. Well, Miguel. Dagiti dagduma na recover nga igam. Naisublin iti mother unit. Mararamat itan dagiti kakadwa iti serbisyo. Patsya nga dalang iti daytoy a probinsya dagiti mapukpukaw pay nga igam. No sa dino ti ayam ti prime suspect, isumat ti ayam dagiti loose firearms. Husto ka. No adalin anaimbag. Manipod nagpukaw dagiti armas. Nagbalin maten a nariribok ti probinsya. Saan lang aditoy? No di kat oray kadagiti kabangibang a probinsya. Baybayan nyo pa lang ni Jaime di pagbarutan, Pili. Naingat pa lang dagiti otoridad. Wan boss, kinapudno na. Tunggal exit point iti ili. Adda checkpoint dagiti pulis ken soldado. Pinapudno na, bimaba ti mapaglakwan iti droga. Gapo iti mapaspasamang ita kampanya dagiti otoridad kontra droga. Boss, adagan na patag na ibagakan ka. Anya day Pili. Sigun ka dagiti source tayo. Ni Mayor Carion ti mangipipit ka dagiti maidil-deliver at droga iti masakupan na. Anya? Imbes ko 100% ti makastrek at droga iti lugar na. Ngem ipitan na gayam. Gusto pa lang day atak ko. Baybayadak day jay iti dakkalagatan tapno makastrek ti illegal a negosyo iti lugar na. Angam, traitor man kaya. Naibagakon iti may panggap iti dayta kada kayo, boss. Ngem patapatapay lang tiyan. Ala, gundawayan tayo ti pandakasardeng pailaang ti operasyon ti drog. Boss, Pili, ni pailaang Mayor Carion ti asikaswenyo kadagiti tao tayo. anya ti aramidin mi kan kuana, boss. Idatagyo kanya ijay daan a hideout. Matungpal, boss. Kaya't ko nga iti kabiitan na panawan, mapukawan tayo a mayor. May sabat at traitor. Nagmayat gayang tag-istambay dito stop house, ha? Mabaling kami nga kami. Iba't bati dagiti daduma a boyod ni congressman dagiti cellphone da. Branded pa eh. Ang kakangin. Talaga saklang ti tao dito eh. Iti silid. Itahag man no at tao. Awan tao. Kung dawayak nga lang ti talo a cellphone ang nakaparabaw iti lamisahan. Kartingak tumat tanti umadayo. Nakadwa. Agpasimple kayo lang. Amang pali pa dagiti puyot ni Mayor Carion nga da iti sabali alamisaan. Sa trabahuan tayo ni Mayor Carion. Unan tayo dagiti puyot na. Apaman arong muarda kita dito i house. Sarutan tayo. Kat amo yung tiramidin niya. Pili, ang mamuktimay sa kadagiti boyot ni Mayor Carion. Anya kung manong mamumusek. Iti dito ang trabaho. Awan tiyam amo tayo. Kita lang, Pili. Kimbak na doon. Katlangatan ti rumor ti house. Ala, agsaka na kayo. Kat surutan tayo na. Tara sa inyo. Di mo na asid kan ti kotse, Jose.
Amangan no makadlaw na kitiawanan pa'y. Uy, Billy! Agnakam itan ni Mayor Karyan. Traidor tayo dyan tao. Nagdakil ti baybayad kan kuwanan ni Don Braulio. Tap na maprotektaran ti negosyo na. Isumot gayam ti mangipipit ka dagiti droga tayo iti lugar na. Saan ka ting aglaklako matititrokan ni Mayor Karyong? Puto tayo ta. Nga madasaritaan ta ka ni Don Braulio makastraglat natin. Nagpartakan din nakamotorsiklo ang labas ka tayo, Billy! Kita kam dyan ang labas ka na tayo nakamotorsiklang. Sinarununan ti kotse at target tayo. Huwag nga tayo, Billy! Isang dami na gusto kotse! Billy! Gimrong ti kotse, target tayo! Sino nga ta dyan nakamotorsiklo anang ipurwak iti Granada? Sino nga ta? Pagkataraminan tayo! Pagandaramit lang ti kotse! Pumanaw tayo iti na ito yung lugar! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dagiti matbuyot ko ita, tinapapatay congressman. Talagang aglablabusan ti Hitman, Mayor. Awanan ti sabali pa'y suspect. No saan? Adayjay a Miguel. Saan asyak ti dungdong parang dayjay a Miguel. No siyak ti makapungtot. Uray sa dinopay ti paglemlemangan na kat talaga apatay. Mayor, adun adaras nga imbagak dayta. Nga mawan tinagbanagan na. Nalay nga aglemang dayja a Miguel. Sana basta maparme. Amangan mo siyak lang, di katukad dayjay akabusor mo, congressman. Nakapulang ti diskartem, tasaan mo ang maparmag dayjay nga awanan bain. Mayor, nalipatam sa meten. Asakbay ang nagbalinak a lawmaker. Ket may saak a hiniral. Iswadi mo tagibas si tanti kabalak nga ramidan, Mayor. Congressman, saan nga amin ang nagbalin a general ket nasirib? Ibagatan ang natanab ka iti adon arangat. Ngem, adalata pagkapsuta. Andi, Kas kuma iti mapaspasamak ita. May ramraman pa yan, dagiti buyot ko. Gapo iti dayjay a mortal akabusot mo. Mayor Carrion. Kaguranak kadi, gapo iti nakatay, dagiti boyot mo. Juan, congressman. Amangan no saan lang nga dagiti buyot ko ti mapukaw. Mairaman matan a mapukaw ti illegal a negosyo. Aniya. No kibaltan ti amin, sika ti pabasulan. No siniguradom kuma ti nakatay dayjay a Miguel. Awan kuma ti tubang iti negosyo tayo. At sobrat at droga ita dito teritoryo tayo. Imat dagiti pusher ni Don Braulio. Kasi iti sigod, ipitin nyo. Wano saan, itimbreo ka dagiti pulis. Bay! No nautak ni Don Braulio, naut-utak akpay. May bayadan na nga agpaiso tap na makastrek dagiti kontrabando na dito'y teritoryo. Ngem siyak latati masot. Una ekpay nga ilako dagiti epektos ko. Ngem dagiti epektos na. Ponyeta. Malagip ko ti pan nakapapatay dagiti tao. Anya nga ta ti aramidek. Tapno. Juan. Amo kon ti aramidek. Tapno siya kon amismo timang patay ken ni Miguel. Amo kon.
Api-api na ayaban na. Adda ka din napatag nga ipagamakan niya. Oda, napataglaw na iti damagakan ka. Anya day ka? May bagami di kanya ti panagibalas mo kadal. Yeah. Iso asinoportarak ti kayat mo ang pasak. Impay ko amin a kayat mo. Katukad ti panangipatag mo met kanya. Nukas pangarigan tay bagakan ka asipibiyag ni Miguel. Anya ti Aramida. Si bibiyag ni Miguel. Kasi Nanasong batanak anaimbang. Madlaw iti langam nga interesado ka ang mga mo no si bibiyag ni Miguel. Pudno ka di ang si bibiyag ni Miguel. Tinumpanak. Honey. Tinakawagan iti hani. Sinubok ka lang. Ngam, madlaw ko ang napatag pailakan ka dayjay ang Miguel. Ipodno kang katena. Si bibiyag dayjay ang Miguel. Manakibiyang dayjay at tao. Inramraman na apinatay dagiti buyot ko. Saan nga isuti ka busor ko? Ngam iti daytoy nga inaramit na. Masken laeng asyak ti manglikidar ken kuan. Tapno saan ka ang makarwar dito'y balay ko? Sumurot ka kaniya. Ibatan lang! Masaksak ito lang! Anya ka din ng aramidan! Sumurot ka kaniya, nena. Anya tipanggap mo nga Aramidan, Mayor Carion. At dakanyak ti alas, tapno agpakita ni Miguel. Nasken abayadan na ti inaramid na kadagiti buyot ko. Anya ti kayat mo asawan. Babaan ken ni nena. Ang parang to kanyak dayjay a Miguel. Ket siyak a mismo ti mangpatay ken Juana. Aniya. Napatag ni nena ken ni Miguel. Amok dayta. Kapok tanadakamaten ni nena kanyak ti maipanggap kadakwada ken ni Miguel. Mayat dayta na panunot mo. Magusto ak launay. Impopo ko iti may sasilid ni nena. Tapno sana na makarwar pa'y. Iso ti aramatek tapno masidag ni Miguel kanyak. No sapsapulan ti gundaway apatayak ni nena. Tapno lang agparang ni Miguel. Aramida. Pataya ka mismo ni nena iti sango ni Miguel. Saan ka nalinaw? Ay, kumusta? Kamsaat? Nakasaritam ka din ni Nena nga anak mo iti restaurant. Ay, saan? Sigon ka nagiti empleyado iti restaurant. 5 nga aldaw saan ang nagparpakita ni Nina. Anya? Ay, Diyos ko. Anya nga ta tinapasamak iti anak ko. Ay, saan nga tangag sakit lang ni Nena nga anak mo? Isuasaan asimsimrot iti restaurant na. Sa balit yung parparik na kanya, kapsat. Binaga ako ni Nina nga naiwanan dayjay a mayor. Awan ti panagtalag ko iti dayjay a tao. Saan anasaya at aramid na. Ay, kamsat ka mo. Ay, hagawitan. Baliwag tumanan, di umay iti restaurant. Kapsat. Tatakabo? Si Kagayan Miguel.
Apay nga imay ka dito'y sirok, tidak kila sa lumagay na pagtugtugawak. Rabiin. Itay kayo pa palpaliiwan, tata. Nagadayo tayo na kay turungan ti imatan nyo. Ay, hapon, Miguel. Pampanunutag ni Nena. Adon adara sa nagsubli ang restaurant na. Ang sigun kadagiti empleyado. 5 ngal daw asan asimsimrek. Anya? Saan mo't nga mo dagiti trabahador na restaurant. No apay asahan asumsumrek. Itala ka no mapasamak ti kasta. Tata Kabo. Nya nga tan tinapasamak iti anak ko. Awan mo't ngamin pangpunta kakten ko ana a cellphone. Tadyak up mo ti numero ti cellphone na. Amang ano adda sa balya pa kakumikuman na. Iso asana nagparparang iji restaurant na, tata. Ay, sa payla ko matakas tangag paisaw. Ang sa balay, nagparparik na kanyak baraw. Ano si Isinak? Ay, Tinasaya, tata. Maturog kayon. Rabi una yan. Ang mga numakala kayo pa iti sakit, no kanayon ti panagpuyat yo. Maturog kayon, tata Kabo. nasilig ako ni Timbalay ni Mayor Carrion. Sa payla ko na makitak ni Nena. Yan at ang timapaspasama kalkwana. Apag isaw, nakalukat ti basit agay at dataaw. Nalapit at trabahador ni Mayor Dayta. Nagdamagag. Naimbag nga oras mo, Barok. Siyak ti ama ni Nena. Kaya't kukuma ang makasarita ti anak ko. Saan na mabalin, tata? Parit ni Mayor Carrion, ya sino man amang sarungkar kini Ma'am Nena. Ano niya? Anya, tiar aramidan dito ilakay ka. Ay, Mayor. Kaya't kukuma kumustaan ni Nena. Nabayag ngamin adyak nakikita. Anya. Alah, panawan na kanin gabi na. Mayor, Wala dingit ang naibagal lakay ka ba? Pumanaw ka. Pang-ase, Mayor. Kailiw ko ni Nena. Kaya't pula ang amaabuan ti kasasaan nga. Di na ka di mawatan. Pumanaw ka. Uray anya teramidam saan mo ang makita ni Nena. Anya? Pumanaw ka no di mo kaya ti masaktan. Di nakipupog dito'y silen. No anyaman ti pangpanggapang nga aramidan. Pangasim ta di mon ituloy. Ti among nga takat maaklon ko ti pananglok-lokong kanya. Inaramat naklaeng ide. Tapno maibalas mo ti inaramid kan ka da Miguel kan Altea. Iso nga aramatan ka man. Tapno mapilitan nga agparang ni Miguel. Di ka matanagan. Pagkita kayo matlaeng kan ni Miguel nga may santon analami is abangkay. Masken aplan wakti amin, tapno siya mismo timang patay kan kon. Kinapudno nga, imay dito'y balay ni tatang. Kaya't naka-akasarita, kapo nakailiw na ka. Si marong kargayam ni tata. Apay nga di mo impakita kanya. May sa kamot asaan ang makaaw-aw. Narigat ka di nga awatan, dagiti ibagbagakan ka. Apolos, na di kan makarwar dito'y balay. Aging ka asaan nga ang parang dayjay Miguel. Ayop ka! Ayaw, unam ka. Saan ka lang nga ayop? Demonyo ka pa'y! Ulitan pa'y nga ibalikas dayta. Saan lang atong pati aramidak ka. Ayop ka!
Dayta tirumbang iti ka... Ang dardaram ti bibig mo. Nagmayat akit kita ang tilangam o maparparigat. Alah, umasidag ka kanya. Tapunasag ti agdardara ang bibig mo. Gaman, Satanas! Wow! Apaya kastoy matan. Kumay kayab ti para ti bagig no makit-kitak ti langan nang runa ti panagdara ti bibig mo. Palugudam ti rikna. Jakun malaptan ti bagig. San? Yak kayat di kayat mo mapasamag. Awan mutlaeng ti maaramid. Talaga, demonyo ka! Umatayo ka kanya! Ato abi mara ti bagig. Gapu iti panangtungpam kanyak. Iswada ito iti aramid. Diyos ko. Anya ka din ti mapaspasama kayo. Nagsakit inaramid ay tiyahi o demonyo. Inaramid na ti kayat na kanya. Agpapabawi ako. No apay asimuro tak kinimi. Ari. Nadip nagagla ko makinitata. Saan kung anapasama kanya tigas to? Sinipiyag ni Miguel. Kat isa ti kayat ko amakin. Nakulapan lang din. Isa na panunod ko dagi malas. Nga maawan man lang tinagpalikan niya. Sa anak-anak ba? Amang pasakit kini Alay. Anay ka. Diyak mo na'y may karahot di matong ko. Sana rumba nga tali na itang laktan di tayo asilan. Ikagumaak tiyak iwas. Makarin ka magaya man eh. Umustan ti rikna. Kaya't kung tiyagawin iti balay ni. Palubusan na kon. Aniya. Ita. Kaya't mon ti agawid kalpasan at inalikodamon ti lugaryo. Imbagampay kanya. Adimon kaya't amakita ti ama. Wayang-wayaan na kon. Kaya't Kapaya sapsap puyutan ti barukong mo. Diba ako? At sakit ko ito. Anya. Kasablak ni Akas. Kanina mag-adan mo. Pang-asin. Tikunam nga ta kat mamati at itiday ta ngay magpagam. Kaya't mula ang timawayaan, iso akas ta ti magpagam kanya. Malayang kamat nga agartista. Ang amuray anya ti aramidam. Saan ka na makapanaw dito'y asinin? Tandaanam dayta. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Matandanagan ak Miguel. Anya nga tanti na pasamak ka ni Nena. Di kayo mapukawan itinamnama, tatakabo. Agsublinto matlaang ni Nena dito'y kalapaw yun. Nagpig sa titigbayo ti barukong ko, barok. Tunggal pa nagpitik ti puso. Agtuduma dagiti dakes ang mapampanunot ko.
ay naaamangan no pag-aramida ni Mayor Carrion iti dakes ni Nina. Tata, Yak na ati pa ni Nina iti kayat na mapasamak. Nakidun na iti dayjay a mayor. Taptulaang maramid na ti kayat na. Kusan ko manatanggan ti ulo na. At dalata ko dito'y balay. Manipod pimanaw. Sa anak ko na makaita. Tilatan ka sa saad na ti pampanunutan. Ay na, agrigat ang tikastoy. Kapulos nga awan damang ko iti anak ko. Nagrigat na ya, Diyos ko. yawat konti ka na. Makan ka. Nakapanuhan din ang iyong titikan. Diyos ko, ang kakapsutang. Gapoy di pa ng kamil kanyak ni Mayor Carrion. Nairat di pa nagas ko. Ikagumaaglat na di makapanaw ni President. Umasidagak iti ritaw. Padasag ako si Pusan ti Senadora. Sabay lang ko nga. Tasan ngayon trangkat ti lalaki anang iyang itikanak. Sana nakalak ti ritaw. Kundang mo'y kundang lipas. Pag inayat ang lang araw-araw. Amangan lumakadlang dagiti bodyguard ni Mayor Carrion. Larawan, Diyos ko. Nakarawara kong itigate ni Mayor Carrion. Terabi iyon na yan. Isungawan tiyag labas alugan. Apag luganak nga umadayo. Limas na nila! Ayaw! Nakita na ko na iti bodyguard ni Mayor Carrion. Sana rin ba nga makita na karatingak taglibas. Yan ako nga gawin. Nagbaot na rin ang makisalita kanya ni Congressman Marasigan. Nipitiw ti umawawa kanya. Anya nga ta ti ibagana. Anya ti ibagam pitiw. Naglibas ni Nena. Sabi na nga rod ti ayan na itang. Hala, sa pulo nyo ti awanan bain. Nubilang tagkad-kad, iti panangalayukan ko na. Patayin nyo. Napambanok ako na. Diyak kabahan, hindi mag... Sabay lang ko, tanaaday wakon dagiti mangkamkamot kanyak. Diyak sinurot ti kalsada. Tapno mayaw awan ko ina. Nalawa ang kataltalunan tinagnaak. Agtugang pa'y lang dito'y nababaatang pang. Ah! Ay, Diyos ko! Nagpigsamot tinday di aguruan. Awan ti makita kabituan iti tangatang. Nalapit nagtudo. Kunakon ka. Pagtudon. Sabay, awan ti paglinungat dito'y nalawa ang kataltalunan. Dito nagpunti mangsapulak iti mabaling ko ang paglinungan akayo. Samutan na sumardan tinapig sa ato daw. Handa nga tabagyo na. Ay, sapay la ko matawan. Handa tataulan na diti asat. Asino nga iti umay di kay kalabaw kat nagpig sa tibaya kaabak ti tudaw.
Ang sardengmot lang ipanagtaon dagiti asaw. Nalabig. Ang dalalim mabas at tao iti paraangan. Ay, agagtok-tok-tok. Asino nga day takot rabi. Ha? Nini nga ti agtok-tok-tok. Ay, lukat at adagos ti rinaw. Nina, anak ko! Ay na, nasaya ata. Ha! Ay, Diyos ko! Natumbang ni Nina! Tataka mo. Kumusta ni Nena? Madama pa'y laeng at ang tamingan ti Dr. iti emergency. Imbaglakit din. Kana itaray mi adagos dito'y pagagasan ni Nina. Nagpatulong nga kiti amok nga da tricycle na idirabi eh. Naamuak lang kini Tata Catalino tinapasama kini Nena. Isungay mayang adagos dito'y pagagasan. Barok, nakakaasi tilangan ni Nena. Kilat-latan na natumba, dili no katakpiri daw. Narusag, pinadasugat iti bibig na. Kinabilakit din ni Mayor Carrion. Ano niya? Saan kaya mabalin ang kasakitan ni Nena? Nay, agturongan dito'y, ti doktor. Sinasayat. Sabtanta ti Doktor. Tataka mo. Saan pa'y nagsubli ti puot ni Nena, sigun iti doktor. Gan kimaro ti sakit ti puso ta. Tata, Amagan to sana malasatan ni Nina ti sakit na Miguel. di kayo panunot iti kasta. Tataka mo. Saan ang mapasamak kini Nena ti pampanunutan niya? Di pa'y nang padagdag iti sakit ti puso na. At di pa nang kabil kan kuana ni Mayor Carrion. Pudno nga dasugat iti bibig na. Ken limit litam ti paset ti bagit na. Uray ti rupa na. Madlaw nga dadunor na. Talaga demonyo na idya at tao. Adipon ni Satanas. Tataka mo. Yak namnamahan na mapasamak ti kastoy. Ni Nena a pinadakkel ko itinapinta sa wakas. Nagpanaglaang ang nakakaasi iti ima na idya Mayor Carrion. Nakaringan ti anak ko. Eh, Nena anak, adak lang iti abay mo. Saging, kayan, tata. Apa yan naglangit? Saglaw, malamina. Ay, adak ka dito'y ospital. Di ka ni agkarkaraw. Makapadakas kan ka ako na ti doktor. Agyaman na nagsubling ti puot mo, Nena. Sino ka? Matmatan na ka na yung bag, Nena. Siya ni Miguel. Miguel? Juan. Siya ni Miguel. Wen, Nena. Siya na ito eh. Kita man na yung bag ti Rupa. Sige nga, paiso. Miguel. Di kag sangit. Amangan na makapadakas kan ka. Miguel. Apayakas na nilang ang nagatitog ti buok kan ti barpas mo. Pudno gaya mo si bibig ka. Ay, di ka unay pa iluyo si Vietnam, Nena. Pangasin, kadi mo dagdagaan ti sakit mo iti puso. Baybay andak na ang tatang. Oray itiday na ang aga nito. Ama kasaritak ti lalaki ngay ayat at unay. Nena. Miguel, makawanan na kanagit inararamid ko iti kalabas. Nagpaninang ama naging bubukod kin anak. Nena. Napasakitak ni Aldi. Banag asan arumbang nga arami. Nakulapan tirin na. Gapoy tinagkano apa naging emon ko kan ko na idit.
awanin na. Gapoy tinagalas ng pagpakita ka. Sa anak adim natin ka. Patpatgan ka unay-unay nga ama. Tsaka mo na. Awan ti rumbel na ikidawami ti pamakawan kanya anak ko. Awan. Agya pinagta. Miguel, umasidag ka kanya. Nena, Ikaw ang tinakulam ko. Kaya't ko nga aprusan pero Wen, Nena. aday na. Nagmayat tirik na. Ang mga paprosidero Miguel. Agya mo na. Taging kahit di mauti nga angas ko. Kat nakita ka may. Sabay lang kumata na pakawan ako. Ay ayatan ka unay, Miguel. Nena. Anya ka din ti sasawam. Miguel. Agluluha ka. Pangasim, Nena. Di mo ko mapasakitan na rin na. Patibkaram ko matipakinagam mo. Miguel. Dito'y titandaan ang oray no awa na tuwan. Kanayon to ko mo. Ama naglagip na. Nena. Anak ko. Oray no may sakton alagip. Ang nanayan ko. Asi bibiyagag tita puso. Miguel. Miguel. Anak ko pa na itinandawan. Anak ko pa na. Nena. Lord. Limo kay ti arakop na kanyak. Nena. Miguel, mangayap ka iti doktor. Itati damo apan nakalamay ti anak ko. Diyak may lawlawag, isakit tinakam ko. Gapo iti napasamak. Naku nati doktor. Asaanan akinabailan ti puso na. Isuwain layon na ang tinatay. Anyamatan tinapagtang ti anak ko. Inaramid ko man ti amin. Tapno mainiklik ko iti pakadaksan na. Anak ko, nuamumla ko matigagar ko. Makakita ka. Kanti pa nagsublim diti balay. Nagsubli ka ngagpaisaw. Kastoy matan tinapasamak ka. Ti ayo po mayor. Nagpuskol ti rupa na ngagparang dito'y balay ko. Time pa, karabiyo, kakabsa! Asit gakday ta at demonyaw. Ti awanan bain ang mayor karyon. Nakatakdar iti sangwanan tilungon ni Nena. No saan lang agapo iti panang respeto iti malamlamayan na bangkay na. Inaramid kon ti kayat ko ang mapasamak. Nang itugot pa'y iti lima a bodyguard na. Agpaliwak lang dito kasipetan.
Sana may satyal daw. Kalpasan na may tabon ti bangkay ni Nena. Agsaga na kayo kanyak. Mayor Carrion. Saan kami nagbayag pa ilakay kabo? Awatan to yung sagana at tulong. 20,000 tilinaon ti poraw asobre. Jak kasapulan ti kwarta, Mayor. Biyag ti anak ko ti kasapulak. Aniya? Sana mabayadan kun magatadan ti biyag ti anak ko. Uray no awatak ti kwarta. Sana na may subli pa ti biyag na. Di kan agindidi. Lakay kabo. Kasapulang ti kwarta. Naposkol ti rupa, Mayor Carrion. No saan agapukin ka? Si bibiyag kumapay ti anak ko. Aniya? Pumanaw kayaon kadagiti bodyguard mo. Ang mga no makalipat akit tuan niya pa ti maaramid ko at di mo magustuhan. Iso nga pumanaw kayaon. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Althea, apay akan lahat kay sardan mo ti kutse. Nakita ti sigod nga operation manager ko iti restaurant nana. Isuitan ti operation manager iti restaurant ni Nena. Apay nga balasak ko. Nasapang insara na ti restaurant. Kan apay anak kabado iti nangisit. Kan ada imot na asabong apara iti natay. Aniya. Nalabit a kakadwa na dagiti nakamangisit matlaang iti sangwanan ti mismo a restaurant. Asino nga ta tinatay? Day tatisan sun balasak ko. Rumarak nana. Urayin dak ti kotse. Kasaritak ti sigod nga operation manager ko. Urayin dak diit na. Nagdumog. Kan nagpunas itiluan ni Althea. Kabayatan ti panagsarita na inisipon ka operation manager. Anya nga ta tinagsaritaan da. Apay akala at anagliday tilangan ni Althea. Dayta, umayon dito. Balasang ko. Anya tinagsaritaan yung isigod nga operation manager. Nasiputak nga binti pa nagduwam. Nana. Natayan ni Nena. Anya. Nana. Nasingod agayam ni Miguel ni Nena. Nagbalin mat agayam ko ni Nena. Idi si bibiyag pa'y. Diyos. Oo. Ngam idi agangay. Nagbali ti ugali na. Katadasaan mi anak kinaawatan. Ginuranak. Kat nakabilnak pa yan. Gapulang iti dakas apa nangipapan. Althea. Pagandarak matlaang na ti kotse. Kat pumanaw tan iti da iti alugar. Nana Amalia. Pudno ka di bagbagang Ma'am Althea. Natayan ni Nena. Wantoro. Naamuak day ta iti sigod nga operation manager ko iti restaurant. Diyos ko. Nagbiitan tibiyag. Kasla ka no lang ang akin na sarsaritak ni Nena. Tor. Kaya't ko ang makita ti bangkay ni Nena. Ma'am, amom ka din sa dino ti lugar da. Wan. Ada kanyak ti address ti lugar da. Intad kanyak ti sigod nga operation manager ko. Sige ma'am, kadwaan ka amapan iti lugar da. Ala, dumagas ta pa iti pakanan. Agpakada ta, kada na Marcelino.
labsantan tinagbadangan ti nga iling. Adayo ka di pa, iti papananta. Asidigdan. Labsan tapay ti mismo a sentro ti ili. Apaman ang malabsan ta ti sentro. Agdamag tanto. Nasa dino a lugar ti nakasurat iti address. Sige, ma'am. Ay na, nagadong at turod ti makitak iti aglawlaw. Kan, makumikumot dagiti tao nga da iti talon da. Panagtalon ti pagsapulan dagiti agindag ditoy. Nabak nang da iti agrikultura. Agdo a klase tinatnatan ti makitam amula da. At dasapali ang adlaw ko, ma'am. Anya dayta? Makalkalbon ti bantay. Manmanulaangan ti nakatakder apon ti kayo. Mabilbilang da. Gapuanan dayta ti kaingin. Saan anataripato ana imbag ti kinabak ng iti kabakiran? Wan nga rod, ma'am. Ma'am Althea, daytoy ka din ti sentro tili. Ay sus, nagadugayam ti tattao ditoy. Sa Poland ta ti landmark nga agturong iti lugar da nena. Oh, iti rechi apanda. Ijay ko nga isardeng na ti kotse. Kat agdamag tanto matan kadag iti tattao. Ma'am Althea, naiput-putong gayam ti balay da nena. Des-des lang ti paglan. Uy nga Toro. Ano san ta ti magna? Makikita kong tinto do da akalapaw. Ay, ma'am, adda makikitak nga asok iti aglawlaw ti kalapaw. Kan, ado ti tattao. O sige, kartingan tapay ti magna. Narigat ti masipngatan iti dalan. Wan, ma'am. Sa lalaki, kin may sabot a babae ti agturong kito'y kalapaw. Kasi nungat ada kita. Sa laki! Sa laki! Kasi dagdan ito'y parahangan. Nagpintas ti babae at kanwa ti lalaki. Ha? Ay, kunak no lalaki ti nangasibay iti babae. Lakin mo't gayam. Dagdagan. Nainbag nga orasyo, apo. Naimbag mo orasyon, kakabsat. Ay, tinasayaan. Pasang bayag ida. Mga nagagayom ida ni Nena nga anak ka. Nugayam ti ibagbaga ni Nena iti si bibiyag pay. Nagpintas ka babae. Naemati langam. Tata, maladingitan ako na iti napasamak ka ni Nena. Diyak pulos nam namaan ang mapasamak kan kuha na ti gasto. Ang kasakit ni Nena iti puso, balasang ko. Kunak no naging bagay na namin pinsan ti sakit na. Namsan mo't gayam. Tata, At tapay anadagdagan ti sakit na. Gapaw iti panangkabil kan kuhana ni Mayor Carrion. anya. No makitam la kumatin tero abagina. At dagapuanan ti Dunor. Kan inkarigatan na tinaglipas manipon iti ikot dayjay at demonyaw. Tata, Panipod iti balay ni Mayor Carrion. Nagnag na ti anak ko, anagawid. Nauray bumayakabak tinapig sa ato daw iti day ti apagtan. kasta ka di. Ado dagiti banag, anadakamat ini kanyak ni Nena. May panggap kada kayo kat ni Miguel. Ha? Patpat gan launay ni Nena ni Miguel. Iso anaaramid na ti agibalas. Kaya't nakabalsan. Kapo iti nakaraw apa nagimon na ka. Namamalhin. Dak ko man kayat anakamatan kada kayo ti inaramid kanyak ni Nena iti kalabas. Tata, Anya tinaramid ka ni Nena, balasang ka. ka po iti panagim-imon na. Natong panak ni Nena. Anya. Ngampulo sa sana ka nagibalas. Binaybay aklatan ti inaramid na kanyak. Ay, nagsingpot ka babae. Itilikodan ti amin. Diyak kanunungan tinaramid ni Nena. Sa anak mo tanang purang kan kuhana ng bagbaga.
Kanayo na palagibak amadi der aramiden na. Tata, lipatin tayon tinapalabas. Saan ka nagimula iti sakit tinakam ka ni Nena? Balasan ko. Kagura nak idi ni Nena, tata. Gapo, iti pa naging imon na. Agkakasakit ti balikas na idi kanyak. Nupay kasta, binaybay aklat ta. Saan ko at tinutupan? Dayawan ka. Kaputa di mo tinutupan ide ti anak ko. May sangsangayan ka babae balasang ko. Tao tayo lang ang makaaramid iti bidton. Ngam adda sila di pa nagbabawang iti kaunggan tayo. Iso asyak, jak nagipampan iti sakit tinakam kan kwal. Magusto tinda sarda kape, Ma'am Althea. Kinirog abagas. Nagsimple lang ti biyag da dito'y away, Toro. Kita am dagiti tattao nga umay makipagrigda. Adda nagduduma ang makuhan nga imat da. Wan nga rod, ma'am. Uraw. Ay kayo ikusina. Ang rabi kayo pa'y. At ayun sa gana kasi daan niyaw. Naimas ka ditin sa gana yung makmakanta to. Ah, Toro, agpain ka kumamat. Nalsaman alamals. Kahit sapay lako man na magustuhan nyo, ha? Ayun, tata! Ay, umay kakitin, Ma'am Althea. Mabisina ko nun. Kuha, Toro. Ay, sus, umay kakitin, ma'am. Itayak pa'y amabisbisin. Ay, yamanak, nabusugak. Nagado tinakan ko. Usilapan nakpayin di mang sisim kanyak apusa. Tawan timbatik asit kilamas. Ay, joke. Sika at talaga. Awan samat din ti imbati masidaang dagiti sumaruno amangan. Ay, una yan. Saan samat din ang mapugsap ti panagtigtigab ko. Nagbusingar nga minan ti pusag ko. Saan tan nga agbayag pa ito pa? Yawat ko lang ka ni tatakabo ti basit agatad atulong ko. Kalpasan na agawit tamutan. Sige, ma'am. Isaganak nga ro din ti flashlight ti cellphone ko. Tani, nasipngat kita lang tang agawit. Apag iso, agturong dati ayanta ni tatakabo. Ya, uraw. Pasensya kayo, Tadi kay unay maasikaso. Simagbat nga minti kapitan mi dito'y baryaw. Di na kang pakadanagan, tata. Kinapudno na, saan kami ngagbayagpay? Atoy. Alaan nyo rin ti basit atulong ko. Awatin yung tata. Makatulong day takata kayo. Ay, agyaman nakin kabalasang ko. Agyaman kami mat itinaimas ataron, tatakabo. Agpakada kami, tata. Niya po Diyos, ti kumuyog ka na kayo. Balasang ko. Nabingibig tinapasamak iti gayim mo, Miguel. Kernel, talaga akarkaritan na ti panawan. Adon tinairaman, gapo iti mapaspasamak ita. Miguel, agsaga na dagiti awanan pain kanyak. Kalpasan ti pan nakaitabon ni Nena. Balsag dayjay ang mayor kayon. Maawatak dirit nam, Miguel. Ngamnas kan laang ti panagtanang mo. Iti kasta, makapagpanunod ka na impag, no anya tirong pangaramidan. Numabalin. Yak kaya takitaan ti bangkay ni Nena. Simurot ni Nena kini Mayor Carrion. Gapo kanyak. Napalalo ti panagayat kanyak ni Nena. Ngamjak ng kaskaso dahi ta marikrik na kanyak. Jak ngamin kahit amairaman ni Tera Aramida kita. Ngam naangaw ti kalita. Nairaman latan ni Nena itiriribok. Itinagbatan mi kadagiti kabuso ka. Ngam jak palapsag da ito yung napasamak, Kernel. Jak mapakawan. Ti awanan pain amayor.
makalamay ti anak ko, Miguel. Uwan tata. Aywan gayam. Si Marong Kardal ti akin turo iti rabi dito'y kalapaw. Anya? Uwan, hindi ka madanagan tawan ti imbagbagak kadakwada. Ilimod ko ti kadang dito'y balay. Namuan gaya man yaltay at tinapasama ki ni Nena. Napayag ti panagtalinaid na dito'y iti rabi Nagdamdamag na siguro. So nasurutan dati ang turong dito'y kalapaw ko. Kasta ka di. Uwan barok. Nang tanpay iti tulong ni Altia. Iti damo pa'y lang apan nakisarita kan kuana. Nantaw kon ti kinaibag na atao. Iso ka nagkamali ni Nena anang pasakit kan kuana ide. Tata Kabo. Ngitno pa'y kasta. Nagpakawan ti anak ko. Iti mauni agun daway kanag iti nagpasulat na. Nadataw ti diskarte kiti panaglibas ni Nena. Natayan ti apan ko, tatlo masidag ang mismo kanyak dayjay Miguel. Sana bale, ado pa'y tiwagas Jaskay. Itagayam ngal daw, ti panakay tabon ti bangkay ni Nena. Diyak kayat adenggan ti tukar ti karo alumabas. Punyeta. Apa yang nagsargang iti batok ti karo. Unit kita dagiti tao dito'y balay ko. Anya ti kayat asawa ti. Masitag nila kay Kaboy ti Kate. Saan kayo pala pumanaw iti batok ti balay ko? Uruwakan kayo iti Granada. Tat magigiton kayon mamaitabo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kaya lang tiraramidan nyo iti batok ti balay ni Mayor Carion. Pumanaw kayon! Kapsat Kabo, ituloy tayong tibag na. Surukan tayong ti karumag turumi di kampusan tao. Sige, mapantayaw na. Pero kapsat, di apot Diyos lang ti makamot ti amin kapsat. Awan ti bakal tayo kankwana. Gapoy ti kinabaknang na. Kapsat katalinaw. Nakakaasay ti nagpanagan ti anak ko. Gapukin ko ana. Pinarigat na iti hustaw. Kat iti kaano man. Diyak papakawan na iti amayaw. Muna kami, Tata Kabo. Agawid kami. Yaman na kayo, kakapsat. Yaman na. Tata Kabo. Naitabo ng tibangkay ni Nena. Dua talaga na nabati dito yung Kampo Santo. Awanan ti kakaisunag anak ko. Tata, Apay, adyak maramid ti agandang. Kaslan na mga gawgawin iti sa kakamagna. Kaya't ko pa itiyag talinaan tinoy, baro. Tata Kabo. Lumaisublik lang ko mati panawan. Inaramid doon. Pinakaguma, aklat na kuma. Kay kuyog ti anak ko, iti pakaisang makan na. Gayong-gayong. Tata, Nasakit iti maysa nga ama. Ti mapukawan. Iti patpatkan na unay nga anak. Yak malapdan ti panagarubos tilwak, barok. No amukla kuma, akas to iti mapasama.
Timbubos ko kumaamin apang matagdir ko na. Ini sinibiyag pa iti anak ko. Nagulimag ti Rabi. Ngem aramidak anariribok ti lubong dagiti managdakdakas. Napukaw ti maysa kadagiti napatagkanyak. Isuanas kan lang nga may balas ko tinapasamak ken ni Nena. Agsagana itakanyak ni Mayor Carrion. Si Bangpet manen dagiti daduma pay abuyot dayja a Mayor. Ngem didak malapdan iti aramidak. Kabaalan kayo apatayan, nga uray pay pangan kayo. Pantayan tayo na imbat, tipasgat kaya ni Mayor Carrion. At dalang iti pasdag ti awanan bain a Mayor. Katap na makastra kak iti pasdag. Para magagpaindag iti buyot na. Awanas kayo! Kayo! Sa ito'y pay! Nagtataray, kan naglamandag iti daduma. Dahil iti ng palko kanyak. Naglamang matladagos. Umasidegak iti ruwangan ti pasdag. Palpalko ka daon. Kang gumaglat at ito maray. Tujoy! Kapamatan niyo sila! Nagatudan ang magpalpalko kanyak. Ang linedak adagos iti nakaparada atak. Ano ti mapaspasama kiti wa? Sino ti karangrangat yo? Mayor, kelatlatan nga danang paltukan na kami. Agmay-may salang ti kabusor, ngam nasiglat. Pagtalinat kayo lang, dito yung naglamang. Mayor, dili ka bitiwar. Ano heto? Kanada ti gibo. Hey, to kayo. Magla kayo kiti pakta. Nilakit ti Miguel tinangraot ka na tayo. Saan tayo may saganahan ti amin? Delikado ti biyak tayo. Umay kayo. Mayor! Naparmag kon dagiti anday ti ruwangan nga agturong dito unig ti pasdag. Dayjay pay ti maysa. Dua ari daw daytoy. Anya nga ta ari daw ti ayan ni Mayor Carrion. Ti makanawan ari daw ti kugtarag. Awan tao ditoy. Ti may sapay ari daw. Naglibas laki din ni Mayor Carrion. Magnaat iti bakdor. Naglibas ang tiyawanan bain ang Mayor. At paspasara ka. Barang masuruta kita. Awanan ti sa bali pa turungon ti kotsena. No saan adito ya kalsada. Jak agpatingga. Aging ga jak mapatay dayjay ang Mayor. Lugan ti pulis ti magkamkamat kanyak. Naalarmadan, gapoy ti riribo kay naramit ko itay. Palpaltugan ka kung dagiti pulis. Saan nakalmaban ka dakwada? Saan adagiti pulis kabuso ko? Ikaw tumak, idang itarayan. Punyeta! Mayor Carrion. Di ka gibuong. Aduda kiti buyot ko napapatay idi Rabi, Congressman. No sana ka nakalibas, malapit, may sakmot itan nalamis na bangkay. Anya? Nilakit ti Miguel, tinangraot ka na kami idi Rabi. Awanan ti sa balipay. Mayor, di ka pa iluyos iti pungtot a marikriknam. Si bibiyag ka pa ilaan. Laglagi pa. At dapay may nga alas. Tapno maliputan tayo. Dayjay a Miguel. Natayan ni Nena nga alas mo. Tapno masidagkan ka ni Miguel. Ang madapay sa bali nga alas, anapanunot ko.
Sino tidak takamatay nga last time Congress? Tilakay nga ama ni Nena. Niya. Kamaliti planom. May panggap iti asidag ni Miguel kan ka. Babaan iti dayjay anena. Anyate kayat mo asawan? Saan mo akabalan iti sangon-sangon ni Miguel? Tirumbang aramidan tayo. Traiduren. Wenno liputan tayo. Mayat dayta na panunot mo, Congressman. Iti palang safe house ko ti pagdag. Arigatan, amangan no iti matpalay ko. Ti sumaruno arauten dayjay amige. Alteya balhasan ko. Agan andad ka kumaakanayon iti ipapan mo ijay mansion ni Don Braulio. Agyaman ak iti dayta balakad yun, Nana. Naskan ama panak iti mansyon. Tada kayat ka kan. Alteya, Agpamarangak ka ni Billy. Tapno maamwak ti ibagpagana analawa a resort. Ako kuamot laang ni Ninong Brown. sa diino nga taday ta adak-dakamaten ni Billy a resort. Dayta ti kayat ka ama-ama, Nana. Naibagana pa'y kanyak akabarbaro lang dayjay a resort. Amaldeya, sumurutakkan kayo di ba pa lang? Sana mabalin toro. Amo matan ti ugali ni Ninong Braulio. Sa anak amabutong kan ko na, ma'am. Ilang kayat ko. Masalakniban ka iti anyaman nga oras. Toro, di mon ipilit pa iti kayat mo. Agtalinaed kalatan dito'y balay ni Marceline. Sige, nanang. Ala, di mo liplipatan dagiti bilin ko kan ka Alteya. Agan annad ka kuma akanayon. Kaya kutimangan iti balok. Tapag patibkar iti tumang ako nada. Awan mat lang ti maaramid ko iti balay dana na Marcelina. Sumagtali na udak pa'y lang iti plaza. Kinasaya. Kisukik man ti pagkatangak. Matawarak namin katila ko na balot. Bumanlasiw ako. Diyos ko! Agdag pipinay ko kitusan uning nga dayo. Agdag parayan na kita ko. Dahil manan! Rangipak ti armanay kinangag ko. Ay, pagkakapaspasamak na inkwentro iti dahil ang banda. Ay, delikado. Amangan nung matiruanak. Dahil simangputan na dito polis. Delikado kayo ko yan. Kumanaw ako iti dahil ang lugar. Narigat ti may ramraman. Ayup ka, Miguel! Nagturid ka matan, amang sanib kanyak, idintutag may sa kalaang. Nagadudag iti buyot ko, amang pataykan ka. Wah, yawanan bain. Sana sumumbat. Amo ka nakalamang langit inangato abader. Na kayo! Tatagan nyo iti bala, tinaglemagan, tikabusor! Patay kaitan, Miguel! Saysayang kayo lang iti bala. Makarakong itinaglemagan. Nagasat na pailahan, Congressman Marasigan. Di ka pa'y lamapal mo kita. Kalaat ni madudag iti buyot na. Puray na iti polis. Palpalpukan dakmitan. Diyak kaya't nga iraman dagit inosente a polis iti nagbatan ni Congressman Marasigan. Dayjay, nagsardeng manentiran pakti paltog. No talaga mo't lang nga naturad ka, Miguel. Agparang ka kanya. Sangun na, ayok ka. Pinalawlawan dakon dagiti polis sa pasurot ni Congressman. Itilangan iskinita ti pagturmak. Tapno makadaywak. Saan ako nagpaputok? Tapno saan da maamuan ti ayan ko. Anda nang paltog ka dagiti buyot ni Congressman. Sino nga tatimang tultulong kanya?
Nabuwakan dagiti kabusara. Uray dagiti pulis ang nakabalangan iti kasada. Naglemang damatay. Gundaway kung daytoy. Tapno maparmat konti grupo ni Congressman. Pulsek iti kinapudno dagiti otoridad. Kapo iti riribok ang mapaspasamak ita diti probinsya. Nagtipon ti persada Mayor Carayon. Kanda dya Congressman Marasigan. Colonel, nagasat pa ilang dayja a Congressman idirabi. Nakalibas da ka dagiti buyot na. Iso lang ti target ko. Iso asaan akong alimaban pa'y kadagiti pulis. Postula ang tinaramit mo, Miguel. Nakitak ti convoy da iti asidag ti plaza. Nasiputan naktimay sa kadagiti pasurot na idirabi. Iso nadadal ti planok amang lipot kumaki ni Congressman Marasigan. 5 ka dagiti soldadok timbaon ko. Tapno tulungan da kay dirabi. Ngem kaskas tila ta nakalibas ti target. Sa naklata mapukawan itinamnama, Colonel. At dantulat na pagpatinggaan dayjay a Congressman. Imbag lang din. Da nakaadayo ak adagos iti nakapasamakan ti enkwentro idirabi Nana Amalia. Ano saan? Ang mga nairaman ak anapaltugan. Asino nga min dagiti nagpipinaltog idirabi Toro, Sigon kadagiti tattao ang nakasarita. At dagpangpanggap iti biyag ni Congressman Marasigan. anya? Nakamotorsiklo kano ti suspek. At idog ti buok kan barbas na. Anya? Talagang ado ti agpangpanggap iti biyag tayo ak Congressman Marasigan. Takasano? Illegal mo't karamid na. Diyos ko. Saan nga taan, Miguel? Tinaktakamatan ni Toro. Oh, Nana Amalia. Kita handak matlatang. Agda ka din na ibagak amadi. Awan, Toro. At dala ang simkan iti isip ko iti naibagan. Di mo ko maikan iti sabali a kaipapanan ti panagulimag ko. Sa bagay, yakpay lang malipatan kinaramid na dya at tao kinimigyan. Magburburag ti darakan ko na. Hindi pa'y lang akayat ko abalsan. Ngam awan ti baal ko amang parmakan ko na. Binagaan ka idinto. Awan ti maramidam no bansam da dya at tao. Maisagmak kalaan. Nana Amalia, kabaulak mo't ti pumatay akas iti aramidan na dya a Congressman. Puor ti kararuwak tay jay nga wanan bayin. Iso ana sayat mat, no ado ti agpangpanggap iti biyag na. Yak kayat ti agibalikas iti dangkes kontrakan ko na. Adan tulat ta pagpatinggan ti biyag na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kung maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dagiti man nalatat tao. Agararami dalang iti pakasarsaritaan na kadagiti tattao. Dua a politiko ti rumrumwar a kontrabida iti ili ken iti probinsya. Manipod si Mina ti grupo ni Congressman Marasigan. Nagpalinan ang nariribok ti biyag na, boss. Gusto ka, Billy. No nagtalinaid lang kumay ti grupo tayo. O di saan ko maamapaspasama ken kwa na tiriribok kita. Kagasam, milyones ti balor dagiti droga tinapukaw ken kuana iti kalabas. Ita, at amanan agpangpang ta iti biyag na. Saan pa lang agtignay dagiti tao tayo? Amang kemag ni Mayor Carayon, boss. Saan ka diya ti bilin ko kada kayo? Ket idatagyo kanyak tay jay a Mayor Carayon? Boss, ado timang bambantay ta ka ni Mayor Carayon abuyot na. Sana basta-basta makapagtignay dagiti tao. Anya? Nalabit nga't at tananday jay a mayor ti seguridad. Damag ko pa'y. Ngada nang raot kadakwada iti pasdag a meeting place da kadagiti buyot na. Anya? Ha!
Unay matan ti mapaspasa makadakwada ita. Patsag, kimapsutan ti grupo da. Tanatayan ni Mr. Fortes. Agpaiso day ta, boss. Nabayag ngan ano pun minibong nga hitman, Mr. Fortes. May samatan kadagiti natay itinapasamak nga engkwentro iti pantalan. Uray ka sa notitured mo. Nuawan mat ti diskarte. Madadakil ka lang. Kasta ita ti mapaspasamak iti grupo day a Congressman Marasigan. Kartingak ti magnanga at turong iti pakanan. Sigurado nga adu ita ti customer. Kasimot ni Marcelina, no awan ti kadwa ng agluto. Nagbati mat ijay balay ni Rosalia. Adamat na panandaturo kan Altea. Nanan? Miguel, anak! Nanan, kumusta yan? Si Katirumbang ako musta ang Miguel. Ado ti kahit ko adamagan kan ka. Nasaya at nagparang ka kanya. Sana dito ipagsaritaan tayo, Nanan. Sumurot kayo kanya. Sungbatam ko mati sa lutsud ko, Miguel. Adda ka di pa ka inaigam iti mapaspasamak ita ariribok dito'y probinsya. Jak ilibak na nang. Gusto lang ter aramida kadagiti kabusor. Angam anak ko, kasanoon no adada ka sa mapasamak kan ka. Ti amom nga takat maaklon ti amin, no kas pangarigan ta saan ka nga agbaligi iti aramidam. Nanan, Pampanunutak pa ilaang nga amangan no adadakas ang mapasamak kan ka. Katkas lag kupitan ti barukong ko. di kayag panunot iti madinanan. Awan ti dakas ang mapasama kanya. Hadyak ammo, noan niya tirumbang abalikas nga ibagakken ka. Iti kasta nga araramidam, kasunganim ti ugali ti amam. Apay ana ibagayo ti kasta, nanan. Agwa, awahan anak ko. Awan ti sabali aka ipapananti na ibagakken ka. Nanan, Miguel, bakit akon? Adda kayat ko akid dawhan, ang mapasamak ko maibibiyag tayo. anya day ta, nanan. Mga baruanan tayo, anak. Kayat ka akaden na iti mabayag. Kayat ka akaden na aging ka iti maud nga agas ko. Anya ka din day ta sasawan nyo, nanan. Agpaot pa iti biyagyo. Di tayo ammo ti biyag, Miguel. Kayat ka alapdan iti araramidam. No agtultuloy ti pananganod mo kadagiti managdakdakas. Masarakam to ti sungbat dagiti ibagbagakken ka. Nanan, Bayam adagiti otoridad ti manganod kadagiti managdakdakas. Saan kat asika? Kas inam, biyang ko ti mangbagbagaken ka. Diyak mauma amang palagipken ka. Alikli kamon dagiti managdakdakas sa tattao. Miguel, gapo iti napasamak ng enkwentro iti plaza iti naminsan arabi. Rimuar iti investigasyon. Ngawan ti lisensya. Dagiti armas nga inaramat dagiti bodyguard ni Congressman Marasigan. Reliable personnel iti pulisya ti nag-imbestiga kontra kadagiti bodyguard wenno pasurot ni Congressman Marasigan. Colonel, Pala iti high profile ti maipaayan iti search warrant iti kabiitan na panawan. Agtipon ti pwersa dagiti pulis ken military iti operation. Iti daytoy agundaway. Saan tayon apalosposan pay dayjay a Congressman Marasigan. Inulin nyo na imbag. Dagiti nabat-bati pa'y nga armas dito'y balay. Kastamot ang dagiti droga.
Ikabilyo lang iti may sa silet. Mawatan nyo? Nagloto, Congressman! Awatan may Congressman! Congressman! Anyang iti aramidin mi kadagiti marijuana bricks nga adda iti garahe. Baybayan nyo lang dagiti marijuana bricks iti garahe, Hector. Awanen ti sabali pay apang idulinan. Tigit di aramidin nyo ita. Bantayan nyo anaimbag. Daytoy balay ko. Apay, Congressman, sa di na ti papanan nyo. Napateg, ti pagsaritaan mi kini Mayor Carion. Iti safe house na. Nalabit arabinton ti panagawit ko. Ala, aramiden yon. Ti pangibabaw na kada kayo. Nagtudumak yung nabibilag nga armas tinidulin ni dito balay ni Congressman. Turay dagiti sumagmamano a droga. Kabil mi man iti may sasilid. Hector! Rabin, nga madda ka pa lang dito isilet anang idulinan tayo kadagiti nabibilag nga armas. Ako moment gar. Nagmayat ngamin na kitkitaan dagiti armas. Kunak no naikali tayo amin ng dagiti armas nga da iti bodega. Ang adda pa'y maggayam iduldulin ni Congressman. Ideta tayo pa lang iti away nga taktakaw. Napapala nga klase ti igam nga imat tayo. Ngamita, nagbibilag ti armas tayo. Gusto ka iti detad gar. Talaga bigtan ni Congressman Marasigan. Saan lang nga panaglako iti igam ti negosyo na. Pakairamanan pa yung ditatid droga. Imbag lakit din ta nakastrike tayo iti grupo na, Hector. Oy, agyaman kayo kanyak Ano saan na kayo masidag ka ni Congressman? Adda tayo pailan ko maiji away nga taktakaw latan kadagiti dingwen. Miguel, talo ang military intelligence nagpalpaliw itay ti balay ni Congressman Marasigan. Joint forces ti mapasamak nga operasyon. Na ipaulogan ti korte ti search warrant para iti balay ni Congressman Marasigan. Isirbinto matan dagiti kamang ti pulisya. Colonel, As soon as possible time, matulungan tayo dagiti operatiba. Nagaramid dagiti plano. Tanukas pangarigan taado kadagiti pasurot na ti lumaban winog libas. Makamag tayo ita at tagos. anya ti plano, Colonel? Dagiti 10 a soldado. Agtalinaed da iti perimeter fence. Dagiti met special action force. Agtalinaed da iti frontal assault target area. Dagiti met elite force ti pulisya. Isuda ti agpaay a support team. Colonel, Agtalinaed tayo met iti emergency exit blocking force. Nukas pangarigan ta negative ti operation. At least, nakasagana tayo iti posible ang mapasamak. kaano ang may serbi ti search warrant, Colonel? Inton malam, Miguel. Set your time exactly 1500 hour. Di ka matanagan. Nabilin kon dagiti komrad tayo may panggapkan ka. Takkel, ti may tulong mo iti daytoy nga operasyon. Takkel unay, Miguel. Hector, abang ano agpungtot ni Congressman. Naginaraw tayo matiimportan nga arak na. Di kayo matanagan, tasak ti makamukin ko na. Nagado ti imported na nga arak ang naka-display. Iswara man ang tayo mata. Ayos nga to kas na, Hector. Nakara! Agrenag tayo ti arak! Saan lang nga arak ti pagren na kan tayo ita kakadwa? Ado pa'y tinaluto nga kakaimas apulutan. Oh. Hector! Apa Edgar? At pulis iti sango ti gay. Anya? At tayo mo da search warrant iti balay ni Congressman. Anya ti aramidan tayo. Just kay. At daimot dagiti otoridad a search warrant? Sapay nakadulin dito dagiti armas ken droga. Anya nga ron ti aramidan tayo, Hector. Pilit da somrag. Saan na rin ba nga makita dagiti otoridad dagiti nakalamang dito eh? Saan na mabalin? Nakastrakan dagiti pulis iti gate ti balay ni Congressman Marasigan. Jak kaya't ti kinauli magtaglawlaw. Amang ano? Kunapagkat. Limaban dagiti buyot ni Congressman Marasigan.
Nagtignay magtanda iti adda iti perimeter fence. Agpapaputok magtanda iti adda iti frontal assault target area. Nagsinyas matemi Colonel Maravilla. Keep firing! Nabibilag dagiti armas nga aramaten dagiti kabusar. Kung daway kung datoy. Nalapit nga dalaan iti unag timbalay ni Congressman Marasigan. Colonel, basikan ti agpapaputok a kabusar. Nastrakan dagiti kakadwa tayo ti perimeter ti balay. Kulog kami gaya! Dayjay tinang paltog ka. Agyaman na, Colonel. Sir, kunti balay ni Congressman Marasigan. Sa kunti makaamu ka dagiti nabatbati pa'y akabusor. Positive. Nagatong armas ni nakadulin dito sa LED. Saan lang ang armas din na-recover mi? Pakairamanan pa yan dagiti droga. Ebidensya na kita. Awan mo't dito'y balay ni Congressman Marasigan. Ano tinatay ka dagiti po yun? Upat mo't tinatilumi apo yun. Ala! Picturan nyo dagiti ebidensya kontra kini Congressman Marasigan. Saan na mabalin ti kastoy? Natiliw dagiti otoridad dagiti iduldulin kong armas iti balay ko. Congressman, nadagsan nga ebidensya dagiti armas kan droga kontrakan ka. Nang runa, kat ada natiliw ka dagiti buyot mo. Kalat na ito yung napasamag, Mayor. Imbaglakit din, tawanak iti balay ko, iti na idiagon daway. Congressman, sigon iti nadamag ko. Karaman dagiti soldado anang raot iti balay mo. Aniya? Aganad ka lang. Amang ano tiliwan da ka matan dagiti polis. No makita da ka. Iso nga aglamang kapay lang iti safe house ko. Aniya ta? Jagnam naman ti kastoy, mapasama. Aglagi pam, Congressman. Saan nga amin nga adda iti unag ti polisya kat kakadwa tayo. Nalabit nga da informante anak kasiim kadagiti idultulin mo nga armas iti balay mo. Jak kayat amatatal tinagan ko kas congressman. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya tinapasama, Hector. Imbagak mat abantayan nyo na imbag, dagiti kontrabando iti balay ko. Kalati amin, Congressman. Imay dagiti otoridad nga daimad na search warrant. Andi, Wen, Congressman. Idi kwan, nagpaputok ti may sa kadagiti kakadwa tayo. Isong nga napasama karangat. Dayjay, naglibas ako. kaya po iti dahito yan napasama. Amo, asap-sapulan dakmeten, dagiti otoridad. Ngam nakasagana at iti posible mapasama. Congressman. Sana siya ti karkaritan dagiti otoridad. Saanat apatiliw kadakwada. Nuriribo ti sapsapulan da. Ipaay ko kadakwada. Anyang arti aramidan tayo ita, Congressman. Nadadailen tinagan ko, Hector. Iso nga aramidak meten ti rumbeng. Agsagana ita kanyak tayo a Colonel Maravilla. Iso laki iti may sa kadagiti dadaulo iti operasyon. Congressman. Patayin nyo dayjay a Colonel Maravilla, Hector. Planuan nyo na imbag, di pan nakalikidar na. Areglado, Congressman. Jack Maclon, daytoy anapasama. Nagbaligit operasyon tayo ti balay ni Congressman Marasigan, Miguel. Adong armas ti na-recover kan pakairamanan na kiti droga. At large ita ni Congressman Marasigan, Colonel. Madaman amating tingiting ti kaso na iti korte. Kinapod na, Miguel. Naipaulogan ti korte ti mandamiento de arresto kontra kini Congressman Marasigan. Ulitak nga ibaga, Colonel. Amok tilikaw ti bito ka dadya akong Congressman. Amok asaan abasta patiliw dadya.
Dakes laki iti pagbanagan na. No lumaban ka dagiti otoridad. Naimimbag no sumukulangan, kat ikaro na iti pagbaludan ti mading aramta. Sa dino nga tan ti paglemlemangan dayjay nga awanan baing. Miguel, agtultuloy ti manhunt operation. Sa pulen tayo dayjay, Congressman. Adong anomalya tinaramid na iti uneg ti Armada Pwersa. Saan arumban nga agkatang-katang ti kaskin ko na? Saan? Sapsapulan ita ang dagiti otoridad ni Congressman Marasigan. Wala nga rod, boss. Agasan? Nagduduma klase ti paltog tina-recover dagiti otoridad iti mismo abalay na. Saan nga minanagan na dayjay at tao? Inutan ang mapukpukaw. Kat siyang tulangan ti mabati anatin ka. Boss, Karisamong na pailang. Lumay panggap iti illegal ang negosyo. Ay suwakas dyan tinagbanagan ti grupo na. boss. Napiktaran ti taray ti negosyo tayo. Gapo iti mapaspasamak a kampanya dagiti otoridad kontra droga. Billy, saan aparikot dayta? Agkalman tumetlaeng ti sitwasyon. Di tayo agbisin wano agrigat. Gapo iti kampanyada kontra droga. Naka-red alert pa lang dagiti otoridad, boss. Iso naglaylo pa lang dagiti pusher tayo. Bili naman ay bag dagiti kagadwa tayo ngaglaklako iti droga. Naskan tinananay ang panaganad tapno di tayo maipada iti grupo ni Congressman Marasigan. Dahil tatika na yung ibilin ko kadakwada, boss. Iso ngawan parikot tayo. Good. Paliwan tayo pa lang ti sitwasyon. Agtig na ito manan ti grupo tayo. Kalpasan ti mapaspasamag itaariribo. Boss, Mangibabay na ya politiko. Diyan ka mo no anyat naknakan na. Tapayat kimapog iti politika. Ita, imbabay nan ti mismo ang bagina. Kababain itan ni Congressman Marasigan. Ano Maria? Nabasam ka din ti paghiwarnak anak kaparabaw iti langisan. Wentoro, siya tigimatang iti dayta pagyawarna. Una yan tinapasamak iti balay ni Congressman Marasigan. Nagadu apaltog tina-recover dagiti otoridad. Saan lang apaltog? Nagtikat uray dagiti droga. Sapsapulan itandag iti otoridad ni Congressman Marasigan. Nalabit ngaglimlumbang itan. Dayjay ti maghanap ti dakes a tao, Nana Amalia. Iso nga awan kinasayat nga iten kiti tao ang managdakdakas. Turo, at napagpatinggaan ti ang. Saan nga agnanayon nga adda ka iti takam? Saan mo't nga agnanayon ti bilag mo? No agbibiyag ka iti kinadakas, dakas matlaeng ti tungpal mo. Ad-adda kumapay amaragsakan na. No natiliwdan dayjay ang congressman. Daklit basol dayjay kada kayo, Nana. Iso ti prime suspect iti panakauram ti balayo. Turo, Dakil una itigura nakin ni Miguel. Iso anang ibaon dayjay ang congressman iti tao na manguram iti balay. talaga ang nagdakas dahil siya tao. Awan tinasayaat nga aramid na. Idi pa'y lang akayat ko abalsan dayjay ang congressman. Nisandak lang alinaptan. Ang mga numay sa itan dayjay abangkay. Turo, di mo unay pigsaan ti agsao. Ang mga nuad na makamam mo kan ni Congressman Marasigan. Kadagiti mangan akustuman. Pasensya ka, Nana Amalia. Na ilulusak ngamin itinabasak iti pagiwarnak. Sapay na ko ma. Kamatiliwan dayjay ang congressman. Iti kasta. Ikaro na iti pagbaludan iti basol na.
nagapok iti sentro. Nagwaras dagiti pulis. Adda pa yung checkpoint dagiti soldado. Kaya't lang ang asiguraduan dagiti otoridad. Asaan basta makaadayo dito'y probinsya ni Congressman Marasigan, ma'am. Gusto ka. Nakababain itanday jay a politiko. Mabasa ka dagiti amin a pagyiwarnak ti mading aramid na. Kantinagan na. Nadadaulan anamin pinsan ti reputasyon na. Kas may sa a lawmaker. Awan serbi na amang manday lintan. Tadakas mat yaramid na, ma'am. Una yan day pa nagsinay mo, Ma'am Althea. Yak matukod, di kinaunag na. Malagip ko lang ti inaramid na kada kami ni Miguel. Awanan puso kan kararwa day tiya tao. Ma'am, Idi addaak iti ikot na. Nakabilnak. Iti saan na nagbayag. Ni Mat Miguel ti pinaltogan na. Ma'am Althea. Aging gaita. Diyak pa'y lamalipatan, tinapasamak ka ni Miguel. Numaminsan pa yan. May tagtagainap ko ni Miguel. Ano? Itilangan tagtagainap ti pakakit-kita akin ko na. Kaslapud-pud no ti mapaspasamak iti tagtagainap ko. Kampay idi. Naragsak ang makisarsarita ni Miguel kanya. Kasta akmat kan kuan. Diyak may ladawan tiriknak amang matmatmat kan kuanan. Ma'am Althea. Siya, matagtagainap na kadimot. Anya? Nagparangak kadimatan iti tagtagainap mo, Ma'am Althea. Toro, iti kaano man, saan ka pa yan na itagtagainap? Anay ko. It hurts. Masakit sa damdamin. Anya? Ma'am Althea, sinaktan mo ang tuko. Nagturugo ang aking damdamin. Anya ka din sasawam? Joke, ma'am. Prabakan ka lang. Kasanumat ngamin. Nagliday ka lang unay. Ma'am, saan mo asapulin di aman? Sa pulang katjay adda. Anya ti kayat masawan, Toro? Adda ak lang ditoy. Asidadaan nga agserbi. Kan mangipatagkan ka. Di man pagkatawaan na kasta, Toro? Kasta, ma'am. Umisam ka. Ay na. Nagmayat kitin nga agkan ti bibig mo no umisam ka. Anya? Ah, ay ka. Di kaya't ko asawan, ma'am. Nagpintas ti bibig mo. Nagmayat akagatan. Nagpintas ka kunak kuma, Ma'am Althea. Ano man niya? Sa dinot kaya ni Ma'am Althea. Adda iti banyo nga aglablaba iti lupot na. Una yan tigagat na nga aglaba. Uray iti rabi. Aglaba lang ta. Inakman kat ditulungan nga aglaba. Takaasimot. Naimbag pa ay Turo. Tulungan mo. Tapno daras amalpas na kiti lablabaan na. Una na. Sige, kainak nga rod tulungan nga aglaba. Panawan kayo pa ya. Imbaga nala ko makanyak itay agsapa. Kasya ako ni pinaglabay tilupot na. Ilga kong itiban niya paglablaban na. Ha? My goodness! Nakalukat diri daw tiban ko. Naglayang amakitak pinagbudaw Alex na. Nagkiting ngamin t-shirt pant na ngaglablaba. Toro, anya ti aramidam dita? Jesus, nakita na ko niya. Ako, ma'am! Awan! Awan! Agtaktak durak lang! Awan! Agtaktak durak lang! Umasidag ka dito. Ay, awan, ma'am! Umasidag ka! Umangay ako! Nalpas ko matlangan alinabaan na itilupot ko. Ay, nagsakit-isikat ko anag laba, Toro. Anya tinasakit, ma'am? Tisikot ko. Naktangan lakit di. Iso adyak unay maigaraw ta nasakit. Apag iso, ma'am. Gimatangak iti pagapros iti nasakit alas lasag. Nangruna iti naktangan asikat.
Kababain mo't na ipailot ko pailakan ka tinasakit asikat ko, Toro. Ay sus, anya ko matipagbainam ngay ma'am. Sige kitin. Agpaklob ka ta ilutag ti sikat mo. Alaman nga, Rod? Ay tos. Wala magkadagos ti kinatang ko pagapros. Toro, nagbayag ka lakit din di tabanyo. Itayak pa lang nga agururay, ta sumublatak mo't. Mabait lang, Nana Amalia. Anyang gamin ti aramidem di taaya, ta nagbayag ka. Sensya kayo, Nana. Nasakit nga min ti tiyan ko. Ala, aglisi ka nga rudan, ta agdigos akon. Pasapa ak mapantungulong kan ni Rosalia ijay pakanan. Aglisi ka. Na kayo! Siputan nyo taglawlaw ha. Tamang ano, lumabas dito ni Colonel Maravilla. Hindi ka matala ka, Rector. Right? Amo yung tiaramidin nyo apaman na makita yo. Bilin ni Congressman. Patayin tayong day tao. Kapit man lang, Rector. O, kapay. Kunamlan si Kamantan, ti busmate, na naglaing kang agpandar. Anya? Agpapada tayo lang ang buyot ni Congressman. Hoy! Siyak ti binilin namang idaulo iti grupo. Amang paliw kini Colonel Maravilla. Anya? Isu-asurutin nyo aming nga ibaga kada kayo. Agtungpal kayo kanya, tapno awanin di parigot. Kung saan kami nagtungpal. Oh. Ah, kasta? Sige! Saan kayo agtungpal? Tapal tugak ti ulo yo. Oh. Sige! Dumsag kayo ti kotse. Nagpaliw kayo ti aglawlaw ti ili. Sigon ni ti informante ni Congressman. Iti ang lugar ti papananday di ak Colonel Maravilla. Congressman, dahito hindi napinta sa gundaway pa naglibasyo. Awan tinalabsan tayo at checkpoint. Wen Hector, naitimbre mat kanyak, ti kinawan ti checkpoint ita. Iswa nawaya tayo nga umadayo iti daytoy a lugar. Ungaya, anya tinagbanagan ti panagpaliw yung kini Colonel Maravilla. Palso, tinaybaga kada kayo ti informante yo, Congressman. Nagmalmal mo kami ti imbagam a lugar. Ngam, awan ti limabas a lugar ni Colonel Maravilla. Aniya, Ngam di ka madanagan, Congressman. Tapaliwan minto man yung tagpaliw iti dayja a lugar. Congressman, mobile dagiti pulis ti mangkamkamat ka na tayo. punyeta. Iparpartak mo ba iti panagmaneho, Hector? Sana rumbeng, amakamatan da tayo. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.